Kardom, neli Samson Teron lapen peningve talk show on Sixth Schedule to the Constitution of India and Autonomous State, peningve 523 episode along puthot neli paponlo ke hai Sir J I Kathar, retired IAS officer, alangliphan kepha ateng pen kevangpon apot dengponlo sir. Kardom. Adun thuduthulang, peningve ilitum along akehai Dipen Rongpi, alangli Agriculture Secretary, Central Committee, APHLC, alangliphan tame studio along kevangpon apot dengponlo. Lasi peningve nelitum kachethanponji ke lahenlo, recently non hetjong LP teachers kadokave 215 a-post an 2024 aningkan pangdakponlo amen, lasi non amat labangso a-list LP teacher a-list kelangpon ateng pulo tangte Karbi inutvet lapen akaprek inglong aso atum, hill tribe atum abang inut bak si dobon. Lasi banghini bak so hill tribe atum kelong. Angton la 215 angbong ke 213 abang ke keche kebe pu nangkokpo. Lasi kopuson si lapuson nangkacheplangdet ma? Ilitum council lake ilitum alongri kepachingthurji aphanlo. Boreng pen cheklok ason ason. Ajakong anta ilitum aphansi nangpanongpilo, sitame non abang ke parlin thak asonsi thekdamlo. Lasi kopuson pensi lason nangkacheplang ma? Lasi details alam non neli akehai Sir J I Kathar aphansi apor piponlo, lapen isi pen isi ladak si puthot arsikjit pen ilitum chiniponpo. Lasi aphrangsi labangso 215 teachers, mane LP teachers ka-appoint tang ateng pen kopuson si keche atum dak nangkelutur ma, laso aputhak neli non akehai Sir J I Kathar aphansi apor pipon. La Sixth Schedule ateng ke, Sixth Schedule paragraph 6 along kipu ke powers of the Autonomous Council to establish primary schools. Establish pulote ahem kimchok aphan le establish pu kali. Establish pulote ahem ta kimpo, a-master ta hadak dopo, a-student ta dopo, a-school ahem ta dopo, lapen master atum kedo ahem ta dopo, lapen student atum a-hostel ta dopo. Hostel pulote a-bathroom ta dopo, a-latrine ta dopo, alang kejunji aphan ta dopo, pipe water ta dopo, lapen school along ahut pen meeting kedoji pulo tangte haladak auditorium ta dopo, hall ta dopo, lapu alam abang ke, lasi establish pu kepu. Master ke-appoint, ke-appoint chot kali. Abinong abang ke master kangvai. Komatsi master ji ma pu kangvai ta lake council atum si klemji pu lake constitution si pulo lake. Non hala Assam government lapen dak Autonomous Council atum ke puji mene, lake TET pen kepass atum puji. Hala ke TET pu ke Teachers Eligibility Test pu. Lake isi a-law pensi keselam. Lake Assam government kalite India government si keselam, baru India government pule pu sitame. Ta India government keselam sita council Sixth Schedule aputhak ke arlukrak un-e laso a-law. Sixth Schedule abang ingtang, Sixth Schedule abang si hala TET a-rule aphan ta donghetji. Ante Sixth Schedule arlo ke TET ta itum Karbi Anglong Autonomous Council si a-examination ta papedoji. Kangvai akam ta klemji. Master komat mat si kemanji nangji ma puta. A-result ta latum si kepiji. Lapen appointment ta latum si kepiji. Non abang ke, chu aphrang ke, 1345 a-master appoint lo, halaso angbong pen tribal ke bang 62 vet lo. Non abang ke bang 215 a-master ingvailo, lapen appoint lo, ke-appoint ta Hill Area Department, non ke council ke-appoint anta kali. Hill Area Department, Assam government si nang-appoint lo. Lake Sixth Schedule aphan piphuk daksi Assam government atum keklem lo. Sixth Schedule kepiphukji ke Himanta Biswa Sarma ta ajakong ave. Lapen itum a-governor ta ajakong ave. Assembly ta ajakong ave. Lapen Parliament ta ajakong ave. Sixth Schedule kepiphukji ke. Seta non ilitum a-council, ilitum a-MLA, lapen MP atum ingdukpikpak apot, alanglitum monit kalidet ason apot jo kacheplangdunthu. Ajakong avedet khangjang si cheplangdunthulo. Itum a-CEM, EM atum anta. La amatsi Assam government si nangdongthiplo. Lapen ajok 215 a-master appoint lo, la angbong Karbi ke inutvet lo. Lapen Hmar inut do, Thiek pu inut do, Hmar amonit. Inglong aso atum, aron ateng pen ke Inglong aso si bang 215 ta Inglong aso nangji. Non ke Inglong aso atum bang hini vet lo. Bang 213 ke Keche atum saise lo. Ante lake dak kipu ke, the Autonomous Council may establish, construct, manage primary schools, dispensaries, markets, cattle pounds, fisheries, fishery roads, road transport, and waterways in the district pusi kipu. Non ke alanglitum laheihui akam anta cheklemkledetlo. Seta klemri pu, klemkledet tame pu matlo pu. Lake Karbi atum si kipu. Election ahut si kipu. Vote pidet titi, nangtum klemkledet tame pu. A-vote pidundet titi. Lapen apot alanglitum klemkledetlo. Lapen ajok Karbi atum Inglong arat atum master bang 215 kelongji athai non bang hini vetlo. Lata pudam-et lote rat atum si netum ke, netum aphan ke sakori nangpipedet tame pu pulo. Hala election ahut. Lasi non langdam non. Inut a-master jongsi dormoha chiklo jon 40,000 long pulo tangte, bang 215 pen dormoha kipiji 6,86,000, 6,86,000. Chiklo jon angbong dormoha piji la bang 215 aphan. Lapen ke laso angbong tribal atum Karbi lapen Hmar amonit kelongdunji ke 80,000 bedi, 80,000 bedi kelongdunji. Laso angbong. Anpar ke 85,20,000 ke 6,85,020 ke lake Keche atum si longpo. Karbi atum chiklo jon angbong. Chiklo jon. Karbi atum ke la 80,000 si longdun chokji. A suri anatji. Hala bang atum abang ke a lakh anta 85 thulang. Laso poisa komat aphan lo kevan ke, kevan ke tribal atum aphan pu anta. Lake Tribal Welfare Ministry pensi apoisa ta kevan nangkelo. Lapen laso apoisa ke a India government lang pinchong voivoi apoisa ta kali lake. Dak Karbi Anglong pen kepon apoisa lake. Karbi Anglong pen thengpi kejor, sangti kejor, harlong kejor, koila kejor, lapen ason ason, harlong lapen laheihui anlo kejor, lapen non aphi ke harlong kelok ta kejor, laheihui apoisa, lapen ke hala ilitum ilitum along tax nangkerumdundun, arthek kejor ahut tax nangkerumdundun, laheihui apoisa anlo. Hala laso apoisa si ha India government atum ponpo, hadak pensi ako nanghelo thu. Itum apoisa. Itum apoisa lo, non kechoji ke, tribal kali atum si chopo. Ante lahelo pen, non amat ke neli la-an si puchotpo. Anpar ke alanglitum dolang, alanglitum putame. Lake, lahelo election ahut chematha peme nangji pu Karbi atum. Muthe hala Karbi kachini kangtungte atum abang ke talk show ta ako nanglang unthuthedet ta ako vithu. Nelitum kethan alam ke nang-arjudun thuthedet ta cheplangthu. Kachini kangtungte atum abang ke. Amat chini ingtungte bom amat, itum a-anvan ke keche atum aphan chipibom. Anke keche atum aphan le a-anvan le kepichot ta kalilang mo, but next ke neli ningjepo labang ke. Non puthot Dipen along si damthuphitpo, lasi ilitum si council along ke ahemphu lo pusi constitution pen ta nangpulo, pangdaklo, tribal atum henlo dak ke. Karbi si majority lo itum tribal angbong ke. Ante non labangso angthek, majority angthek ba ilitum a-council along ke, ilitum lo ahemphu pusi pulo. CEM ta kaita pulo, Team Karbi Anglong. Ante Team Karbi Anglong jongsi pu-an ajakong kedo kangtang pulo tangte Karbi akhei atum kopi apotsi labangso LP teacher along kopi apotsi inutvet lo appointment kipi ajakong. Lasi laso alam ke langdamlo pute itum therak meme. Lasi non neli Dipen aphansi apor piponlo. Council atum ka-failure, hedi. Ka-failure puke non chot kalilo lagi. La non abatai le lason kecheplang kali. Pamo pen sar ta thanlo. 1303 a-post bodi, 1300 a-post kipi ahut ta Karbi atum kelongdun ke 52 eh. 59. 59. Tribal ajahak lapen Karbi pangrumpet 59 eh. 52 kan. Amat kipu ke tribal area. Hala non Team Karbi Anglong pu kachipupu atum ke tribal area pu anta pulongle. Ning thilo. Karbi Anglong, Karbi area pusi punai pu tang. To tribal area non Karbi area non choklo to. Te a-tribal area, a-Karbi area along abang ke, a-Karbi atum sakuri kelongdun abang ke inutvet. Bang keche kebe non tribal atum kelong abang ke 213. 213 a-post si hala HAD, Hills Area Department pensi kipi. Anke Education Department, Primary Education Department ke ha Sixth Schedule alongsi nangdun lake. Inherent subject pusi pulo. Inherent subject pute lake transfer totally si lake council alongsi ajakong do, kado lake. State government ta marideng. Thangta avelo. Ajakong avelo. Appointment kipi, salary kipi, kopima keklemji, pima keviji, pharle phakle viji, pharlo phakle viji ta council lo lake. Inherent subject ke. Seta non dak abang ke non la aningkan dopiklo ha Congress ahut penlo, lason kecheplang hedi. Congress ahut penlo. Primary education ta Assam government si ka-control. Appointment kipi, pension kipi, kopima kevi nangji, development kopima kapachingthur nangji anta council atum ke thangta klem unthu longle. Pulote lake failure lo. Seta laso ke failure puta pulongle latum aphan. Council la Congress non, non BJP non, la National Party asorkar atum aphan hedi. Pusita alam ta arju pameme lapen pulote kali puji lapen hala itum arat atum ta laso alam abang ke matha pameme lapen a-sentiment ta ave. Kopi pusi a-sentiment avedet lone, labang ta kapangthek sum thukrung lo itum amonit atum abang ke. Itum akhei atum na. Amonit atum ke thekpikpik si kechikrong. Nangphan ne thekmuk, nangdele ke thek ra kali pu, lason alam kecharjuje, aki kecharjuje, abidi sore kachepachoiche hedi. Lason prunjin prunjam thekjam rejam amat itum a-council abang ke cheplang thu abang ke mo pen ba pulo, arnisi het lang, lason notification keklang ke. Alanglitum aphan kangvai ke 2024 aningkan si kangvailo lapen non alanglitum aphan salary kipiji aphan a-notice keklang along abangke 215 LP teachers appointment pilo, la 215 angbong pen ke tribal area, Sixth Schedule area, ke-appoint ta ha HAD department pen, hills area. Labangso hills area along, Karbi mate tribal atum avedet ma pu nangnanglo. Langdam pulo tangte non ke 1% pu ta, 5% ta kali mati lake. 215 alongsi 5% pule langdam seta bang 12 ba kelongdun, ba bang 11 kelongdun nangji, ba avenai seta bang 10 kelong nangji. Hala 5% ta chokchelang ta lake. Hala ta kechokli maron kali. Seta non abangke lake kopilo pudampo inutvet. Hala inutvet pi apotsi longdun rong itum pu Karbi Anglong asor jok ta ning chibang ave. A-sentiment jok along ta ave. Lapen matha ta mathathe. Matha mathathe. La kopi apotlo. Lake itumsi kethekthelo, aning join-o lo. Non election vanglo pulo tangte lahai alam ke tengnedetpo. Hala pine Orunodoi, pine self help group aphan 10,000 keronji, konane vokak keronji, voso keronji pu-ansi chetorokpo. Kopi apotlo, kamatha pangching namde lapen kamathaji apor pachelongledet. Amonit atum aphan paduk pikpiklo. Kerengji aphan ta sungkrunglo. Amat hala pini penap kechoji aphansi akethe atum non, lo kethek atum non, kethekthe atum non, rong aso non, town aso non. Lapu-ansi a-mindset abang dokoklo, hala a-sentiment abangke do thekthedet. Non ladak neli nangkarju kangtung abang lalo. 215 angbong pen banghini ke inut ke Karbi lo, inut abangke Kuki akai, Hmar akai pen bon. Latum banghini abangke tribal lo dei. Tribal aso, ningkan isi angbong pen latum bainong ko-an longlo, haladak calculation. Isi alam hedi, ladak pen thang nangpo. Oh, 4,000 pen la, 4,000 pulo mati. Approximately. Approximately. Chiklo jon lo 4,000 inut la. Lapen mo, scale kaprek kaprek dothulang ne, dothulang. Bom jilang. Seta non isi approximately si itum pudamlo, 4,000. 4,000 pulote chiklo jon along ke tribal banghini pulote 80,000 vet pulo. 80,000. Ningkan isi yearly along ke latum kelongdunji ke 9,60,000 baji. 9,60,000. Oh, 9,60,000. Anke hala non-tribal keche kebe atum, non-tribal area kali dak he, Karbi Anglong ke tribal area. Tribal area. Yeah, Sixth Schedule area. Ata non-tribal area kalisi non-tribal atum kelongthuji abangke chiklo jon along 85,000, 85 lakhs, 85,20,000. Chiklo jon lo lake. Karbi ke hala tribal atum abangke lakh isi ta lele. Lele. Lapen ningkan isi along latum kelongji ke, hala keche kebe atum ke 10 crores 20 lakhs 40,000. Ningkan isi along. Mo pen tribal atum kelong ke neli thanlo, 9,60,000 baji, 1 crore ta lele latum ke. Hala 10 crores 20 lakhs 40,000 ke komat atum lo kelongpo. Tribal atum, tribal atum kali, non-tribal atum. Non-tribal atum konat nang non-tribal ne keche kebe atum. Daksi sakuri nangklempo, a school kedoji ke ha rong atok ha inglong angsong lapen ha Karbi arong ketovar ta heno pikpik. Inglong aso atum arong ke. Haladak latum lo ta than damde. A school ta chiklo jon pen arnisi si damchotji latum. Haladak osomar ta nahok lang. Lapen latum ta town alongsi hem bhara doji, Diphu si doji, Howraghat si doji, Volongkom Aji si doji, lapen kaprek kaprek la urban area alongsi latum hem bhara doji. Lapen hem bhara dobom dobompo latum, a salary atangka ke pibomlo mati, ilitum atangka si. Laso atangka pensi latum abangke longle namdunpo dak. Longle namdunpo, daksi ahem chikimpo. Daksi piso enpo, daksi asomar chanpo. Daksi a voter list amen nangdodunpo, daksi a population nangchandunpo, dak lo political ajakong nangkechelongdunji, council nangkechari ta mo latum lo. Neli than prui prui la ta details la jongsi matha thek lote matha thek. Ante ladak amei atum kachini nangji abangke, ilitum council Jitu laso appointment kipi ke itum ke mo pen nangli ta pulo. Sixth Schedule ateng ke tribal area lo. Tribal atum si longlap nangpo. Karbi pen akaprek tribe atum si 100 by 100 longlap nangpo. Ante non abang ke la longledet si keche aphan pi-et. Pulo tangte lake itum atangka si kibu ponlo ke la tangte. Itum atangka. Ilitum Karbi lapen akaprek tribal atum atangka si kibu ponlo lake. Kepon. Kepon chot kali lang de. Kepon chot kali. Pon amat hadak pon damji pu ta kali. Hala kepon anta chokche pik la. Henok pik lo. Illegal lo, oh, illegal lo. Seta pon ta pon ta pon ponpe. Daksi dokokji. Dokokji. Daksi dokoksi, daksi longle nangcherai, daksi ahem chikimji. Hala sakuri kedo abang pulote ahem chikim ta mesen pu. At least concrete ahem chikim pulote. Gari ta latum si chenam unpo. Tangka maha economic ajakong ta latum alongsi dokokpo. Dak ahem phuvek a tribal atum vek abang ke thangta phodundedetpo. Keduk kesung ajoine, hala ajak ke kachinine ajoine alongle ta chejordetpo. Lapen theklor alam lo, ajak a Bihari Bongali atum ke dak Karbi tribal arloso aphansi atum ke chepangri la. Lata nahok dun la. Lasi kanahok saidelo, lasi mo pen neli pulo totally ahokpet amutpi alam abang ke lake ka failure lo. Kethekthe lo. Kaningjoino lo. Karbi Anglong Autonomous Council. Kachari atum si. Karbi Anglong si bang arideng kachehodai lo lake. Lake ning chithekthedet nangnelo lake. Ning kangkedet nangnelo lake. Lapen pini neli kelang hala bang 215, banghini bang Inglongso atum lo Karbi lapen hala marlo. La kaprek atum aphan ke di akur kelang pen anta me ladak amonit kali pu identify un. Akur pen anta itum chini. Chini. Prekjek, prekjek akur ho, Bihar, UP konat pen amonit atum akur anta di ho pini theklong ladak. Lake kilu thektik lo. Lasi lason nangpacheplang pledetji aphan. Paragraph 2 sub paragraph 7. Angdengpi hini angdengso throksi Sixth Schedule ateng pen voter list akimi pinchongdet ko-an akenangsot itum chethanbomlo. Lasi non tame laso aputhak neli sir alongsi damthupo, nangli along damthupo. Lasi labangso jongsi paragraph 2 sub paragraph 7 voter list jongsi itum akimi selamdetlo pulo tangte council along voreng ko-an ma advertisement kelong an tame keche atum nangkachipudunji aphan avarsai longledetpo. Laso alam nangli thanpeklar ta. Ilitum jongsi election kapedo lapen voter list kaselam aron emethang cheselamdet lote, lake High Court ta pulo selam nangji pulo, paragraph 2, angdengpi hini angdengso throksi along ta pulo selam nangji pulo, la jongsi selamdet lote, non la bang 215 amonit, lake adon pu he, inut kalilo adon pu, don 213 akeche atum vang seta, latum ke vote kepi longledetpo. Athema non si vang ke. Kalang. Theklor alam lo, atum ke vote pi longledetpo. Seta non abang ke lapu kalidetji, aron selamledetpo, latum vote ta ako nangpidun thulepo. Anke itum keche, itum adet ke ningkan isi hini aphan le ili kelang nangji kali. A-ove ove aphansi itum kelang nangji. A-ove ove aphan kelang nangji pulote langtha. Don 213 atum longle jongsi chiri kethom, edon amastor chiri kethom longle chenam pulo tangte, kadokave chiri 639. Edon pen chiri kethom. Edon pen chiri kethom. La keche atum lo. Chiri 639 achiri alongle ke keche atum cheraidetpo. Lapen la don 213 atum ta apiso ta doilang. Ante 213 kalilo abinong ke. 426 pu kacheplangji ke. 426 lo. A-vote nangkekamji. 426 a-vote nangkampo. Lapen la penanso edon amastor osomar bang kethom amahang papethek seta keche atum nangkebatji ko-anpo. Osomar bang 852 osomar nangbatpo. Tamane a-vote ta bang Pak 852 avote nangbatpo. Lapen Inglong aso ke banghini vet bodi. Inglong aso dinga asomar ta avedet titi, inutvet titi. An lata arloso jilang mene. Hala jasemet ke apiso atum mang pang-ever ingtung, lasi osomar pavedet titi. Halatum ke bang 200, banghini vet apot, osomar ta ongde sita banghini vet jilang. Mathatha. Inglong aso ke batji ke banghini vetji. Lapen halatum ta banghini apot, apiso pen bangphliji. Bangphli po, pen osomar banghini nangbatji. Avote pakni vetji nangbatji. Latum asomar pen, asomar kedo, asomar thelote. Seta hala keche atum abang ke, vote nangkebatji ke, vote kipi longji nangkebatji ke, 852 batji. Lapen la along hala bang 426 ta dothulang ke di. Bang 426, lapen hala pu abang, bang 852 lote ko-an po ma, lake, 1000 ra ko-an po hala hini ada throksi, throksi pen hala phli lo bodi, throk lo. Ante 1096 lo ne, 68 lo ne, batpo. Lake chanbompo, chanbompo, lake non amat alam abang lo. Chanbompo, latum abang. Karbi atum ke jong hele nangchandun pu seta, asomar inutnut vetji latum abang ke. Banghini vetji. Banghini vetji la arlosoji mene. Arlosoji mene apot hala keche amastor asopo aphansi dokokji mene. Kacheplangji abang ke. Lapu itum Karbi, lapen Inglong arat atum abang ke. Thelawala asopo aphan do. Kalang lo mastor asopo ke dothulongledetji. Thelawala asopo aphansi dolongji mene. Kalang lo. To sir, akero paper pilo ladak, itum kethom ahormu lang nangpo ladak. Nombor isi abang ke labangso voreng avarsai kipi pen kopilo itum kanahok, itum atangka nahok dunlo. Nombor hini abang ke labangso voreng kebe keche aphan kipi pen ajok, ladaksi longle chenampo, ladaksi dopo, lapen nombor kethom itum kanahok dun abang ke lahenlo, ladak do pen ladak thirlo pulo tangte, aphai armu aphai ta latum nangbatpo. Kethom dak itum kanahok. Vote nangbat. Oh, vote ta nangbatdunpo, vote nangkebatlo pote, ultimately abang ke alangtum a-population ke itum ke election ke remlo kan along ke Karbi atum ke. Lasi ladak puthot ne depend alongsi damthupo, ladak sar along nangli vangthupo lasi election lekok pu nangli ta puver titilo, ilitum Karbi atum ke ingnek soi titi. Election lekok, ilitum ke lake dun tame dunde tame a-importance abang chininedet pen apot election ahut ha nempo chodam rong apaki, election ahut pote nangli dam rong apaki, lapen apot ilitum bang angtan kedo atum aphan tame isi kachiningri alamthe ke lahenlo. Ilitum jongsi edet cherai nangji pulo tangte cherai kom nangji pote election ahut abang ke itum kamatha akenangsot. Non for example ne depend along damthupo, jongsi election council along kemesen atum ingni ne pin pensi chok un pulo tangte non ta Karbi atum aphan pilap nangpo kente. Oh, kopi apot pi-un-edet laso alamthe. Example, pangbar alam le di. Non tumi dikhet hala APSC pen, Assam Public Service Commission pen ka-conduct Agriculture Development Officer, ADO. ADO appointment pilo kadi. Ladak hala STH a-quota pen, komane Borua aphan ta pidet, komane Ahmed aphan ta pidet. Borua pen Ahmed tangke Scheduled Tribe Hills kali kadi. Kali lo. Halatum aphan ta pidet. Lapen lapusonsi aphong aphong ta kaprek kaprek department along ta Scheduled Tribe Hills a-quota pen keche kebe atum aphan Scheduled Tribe Hills kalipin atum aphan pidet titi. Bangphli bangpho abatai tin ta lason. Aya, kimi alam kalilo. Kimi alam kalilo. Chini ateng pulo tangte. Seta ladak jok ta pudun ser abang ave. Itum a-MLA atum ta pudun ser abang ave, itum a-minister atum ta pudun ser abang ave. Itum Autonomous Council a-sorkar atum ta pudun ser abang ave. Lapen itum a-backbone le punon, a-leg bone le punon, a-jar bone le punon, latum ta pudun ser abang ave. Pulote itum ke kethekthe lo, kaningjoino lo. Bang achamcha keklemdun lok, bang asapor keklemdun lok si kethek kachekrong apotsi lason en cheman lo. Unangkok chethan aling alang seta. Unangkok ko, ati pi pulote ko pulo. Kali pudak tame, dei. Ne pudak tame. KSA atum thurpak ne mati di. Alanglitum thurpak haihedet lo. Athema alanglitum aphan kokhet lo. Alanglitum ingdukpik lo non. Lapen hala unemployment youth pu association ta do. Technical student unemployed youth pu ta do, lapen unemployed association pu ta do. Unemployed atum abang lake non ekdom hangjo nangji atum abang lo. Oh, labang pi apotsi netum aphan sakori nangpipedet pu hangjo nangji atum abang lo. Latum abang do thuklip hangjang. Ya. Tata kipu ke politics kethek pulo kache pulo. Politics kethek pulo tangte kevir lok tong politics, kevir lok akam keklem tong politics kethek pu meji ma. Ilitum abang ke politics pulote edet kachepangtangji aphan, edet kacheraiji aphan, sakori kedo-an le cherai thip thekji aphan, lasi politics thek nangji. Lasi politics binong. Itum la election abang non ako la bang a-vote pen election kehai lale politics kethek kali. Athema la non ako bang a-vote pen hailote non hai unji mene. Ningkan kep aphi hai un-edet pu ken ke hai un-edet khangjang ko. Khangjang ko. Kali la non haibom ahut ta non si sonsi cheplang bomlo ke ati. 215 sakori pilo teachers a-post. Karbi inutvet pulote election kehai pini ale dolang ma. Jo, pini ale dolang ma. Anke ajahak atum pule, APHLC atum ke nangpi un-e pu lake netum kepiji apor ta kalidet lang, ajakong election si kehaihedet lang pi un-e. Hala bang atum ke pi un pule. Halatum bang pi un pule. Langnon he jo pilo ma pipe ma. Pipe ke. No, no, news, social media along atum midi kata ko mane arloso ningje. Netum aphan pi un-e pu. Langnon he ante jo. 215 angbong pen Karbi inutvet kipi un lo ma. Achili, achili. Ane BJP along dunbom na lang ma. Ha? Pu ane kelutji ma itum. Emek theklongle ma. Ante non nelitum ke kadimana abang ke. APHLC non amat laso ke a notice cancel det nangji pu mat lo pu unji. Itum ke pulo tema. Seta itum abang ke election kehai kalidet pu itum jakong ave. Public mandate ave itum aphan. Rat atum netum aphan jakong nangpipe lang non anta. Rat atum jakong aphan, jakong kipi ke Tuliram Ronghang aphan, Amarsing Tisso aphan, Rupsing Teron aphan, Dorsing Ronghang aphan, laso Bidya Sing Engleng arnisi kopilone pornography a cinema kachoklemdun, arloso pen kachelem a cinema kachoklemdun, lapen Numal Momin, latum helo kepu nangji atum lo, lapen hala Nandita Gorlosa, latum helo kepu nangji atum, lapen MAC atum do-o, la MAC EM atum lo, alanglitum, nelitum kademand ke, alanglitum non government aphan pura, laso list pa-cancel det nangji. Kalang lo. Lapen a election a porikha ta, TET a porikha ta, council amethang si klem nangji. Nelitum APHLC klemji pu kali. Council, non alanglitum kedobom a council atum si klem nangji. Laso ateng non result sira ateng langdamlo pulote Karbi atum ta lule. La kecharli ahin ke thekser sar binong lo, first class kedam atum angse lo, arts, science, commerce stream atum an tame mesen sar angse lo. Setame labangso adak ta ketheklong pen ining ta kang meme titi. An an kilu lo ma itum Karbi atum ta pu meme titi adak ketheklong ateng. Lupik pu ateng. Lupik pusi la labangso a result ateng ke klangdak klangdak lo. Setame lule lake itum aphan nangkesak lapen itum aphan nangkeber lake itum dobom a ruling government atum keplangple pu nangkokpo, ke-ap-e pu nangkokpo, kedamde pu nangkokpo, ningjoinok, ningjoinok pu nangkokpo lake. Lasi ingle election kekok pu ingnek soi alam kali, labangso kangnek soi pusi itum pini arni an tame bang kengpak arong si do nangkok. Labang ning chipi pamene itum Karbi atum. Lahelo. Lasi ako ajahak atum sakori le pu mathakram. Are sakori isi he, pirthe ke lasi sorkar along, sorkar pen poisa kapedo-an apot kachethakdun komat atum lo. Sakori kelong atum si kachethakdun longlo. Kopusi sakori le important kalidet lang ma. Sakori le alam kethe kalidet lang ma. Dak na resource pensi, oi, revenue longji. Non an kachinine. Karbi Anglong a resource pensi a revenue enji, tax enji, laso tax pensi la sakori keklem atum aphan salary bill hai piji. Pulote itum atangka si bang aphan pachoji. Oi. Lasi itum bang thangta kali pusi puthurong. Oi. Pulote lapen akilu ke kaprek avelo. Kalang lo, mo an akilu kopi apotsi, non abangke lake 215 vet lang. Chu abatai abang 1345. A post. A post, a master, pidet lo ti. Lata teacher, education department so lang lata. No, kali le ti. Education department masi kepudam. Lalo. Education department si kepulo. 1345 lo ti aphrang nangkepi. Kalang. Halaso ahut ta komat KSA atum aning thilo ma? Thithe. Hala unemployed youth atum aning thilo ma? Thithe. Job ta thangta klemkle. Anke netum abangke ajakong ave netum abangke. Yo. Netum case keklem pon ta poisa ave. Netum APHLC atum ke. Netum chorung ta chorungre poisa ta. Penang penung chorungre netum ke. Lapu pina. Amat non ke kepho kepho pat lo anke. Jongsi case klem nangji ponte, klem ke netum ke klem nangji pulo. Case ta klem nangji pulo. Lata jongsi klem, netum keklemlo pulo tangte, netum poisa kerung along ke, netum aphan nangpidun nangkokpo. Pu netum methang ajakong avelo. Non opposition lason. Athema RSS atum, Bongo Sena atum, itum aphan nangpiduk varet. Lapen ison alam ningjedun sedetpo. La aphong aphong ta lapu nanglibompo, non la, non ephong teacher appointment along la-an lo. Ladak ta ili case klem unpo, a case abang dingpikji. Lake a case pulote alomso ave. Seta aphong tin ta itum ke tangka ave, aphong tin ta case lo ma ke chupidun verpo. Case tong chupidun lokpo ma. Mate hala political system abangsi kelar nangpo. Labangsi matha dam nangji jadi. Kalang. Kalang lo. Case pijok plot nangji. Case pijok plot. A political system. BJP, National Party atum aphan perem thor lote non ha Bodoland keklem ason. Bodoland abang klemdetlo abang National Party Congress atum aphan ta peremdet, BJP aphan ta peremdet abang ke. Hadak National Party chance ave. National Party hadak asap chance ave Bodoland ke. Non tribal hadak dopiklo. Non tribal ke dopik hadak ta. Seta halatum chepehai un-e abang Boro atum chepehai bor-idet hadak. Latum ning isi le. Kali, ning isi chot kali halatum abang di angthin ta the. Angthin ta. Klem ta klem ne Boro aphan ke, pu ningje haidet halatum abang ke. Kalang. Itum abang ke kaningjeje si politics kethek, kethek pu chiting di da abang ke. To, kero pi part lo, lasi ladak pen itum kachini nai ke lahenlo. Voter list kapinchong ke lake itum kecheng mana si thanbomlo basic structure of the constitution. Ke constitution arlo pen ke kethenei ajakong lo, la jongsi pinchong thekdetlo pote, labangso separate voter list electoral roll pulo, pinchongdet pulo tangte keche atum longle nangkelongdunji aphan ta avarsai longledetpo, lapen vore nangkelongji aphan ta avarsai avedetpo, lapen ason ason trading pipini an tame avarsai avedetpo. Sitame labangso aron pinchongnoi pu pen pinchongchedet pen apot, non ke ilitum kopilo Karbi atum arengso pangchengtanglo. Lake penang chot kalilo, kedamtang ningkan pho ningkan throk aphrang ta arengso bomlo. La isi lo. Lapen nombor hini abang ke lalo. Non labangso avoreng kipi kechokche pen apot ilitum varsai ketholo. Mo pen atum chethanlo di. Labangso avoreng ladak nangklemdun lang, longle ladak nanglongdun lang lapen vote kejok ajakong ladak ilitum pithulang. Kejok chari election nangthurlang. Thur thupo la last abang ke non abang ke. Di voter list pen apot. Lasi BJP atum ba non Team Karbi Anglong punon MP MLA atum punon nanglitum kere pu chemathari ladak. Non ako abang ke be keche atum ke nangdodun joiji, ba nangdodun joilang. Sitame mo aphi nangtum aphan election nangpahai pu mathari nangsak bobi lake mo ke be keche. Ako, ladak ke, la paragraph 6 along pulo, LP school along keklem an ajat akam tame, lapen lo kethan tame, amethang language ta, kopi a language si ke-enji ma, lata council si pudetji pu. Medium of teaching. Medium of teaching, ladak medium of teaching pule prescribe the language and the manner in which primary education shall be imparted. Language ta ladak thikdetji pusi pulo. Ante, porikha le-en seta itum language ta itum si ingvaidet meji ke ante lake. LP school aphan ke. To, kero pi part pilo, labangso ilitum kanahok di, lasi non puthot damthu pilo na, non mo pen Rongpi asangho abang, asapso labangso topic abang hoponlo. Sitame non abang puthot ne sar along si damthupo. Lasi labangso mo pen civil service along punon lapen ason ason along punon tame itum quota puna kok di. Itum apharman quota pulo tangte itum apharman si bang kebe jitu nai hudun ya di. Lasi laso kopuson pensi laso nangkanghudundet titilo sir. Lasi lake civil service along kopusonsi labangso ilitum apharman, for example, ST, S atum aphansi labangke hok pilo, penong pilo pulo, sitame halabangso ST, S along labangso an van abang kopuson pensi latum nanghudundet titilo. Neli kachini ateng ke ilitum a-MLA atumsi chekroidundet titi. Arlo pen. Arlo pen chekroidundet titi. Ante kachojorlo la, MLA kachojorlo. MLA lapen MP atum, lapen CEM atum, latum chekroidundet titi. Lasi latum papeklemdet non Borua pu. Borua pen in Mister Ahmed pu. Kopusi latum le hill tribe krai po ma lale. Ante lapuson itum kekhang noi aphan kopi avar sa. Lake case keklem ke KSA atum lo case klem melo. Lapen hala Unemployed Youth Association atum he. Halatum lo case keklem nangpo. Ante non council atum ke case le, oh, non council kedobom atum, de, non BJP pu nangkok, po ante alangtum ke, Alam abang ke case ta pijok plot nangpo. Pijok plot nangpo. Pijok plot nangpo. Itum a CEM, EM, MLA, MP atumsi non mathurpak nangpo, lake jokje pu pu nangpo. Hala APHLC a commission si dampak nangpo. Dampak nangpo. Ai case ta pijok plotpo. To, kiro pilo sir, labangso aputhak scam pulo, la non la civil service anatthu ta la pulo, kaita itum an van nangkanghudun, anpar tame non la voreng tame non labangke ilitum educational sector di education along. 30 department do, ante itip tip si kebe keche isi a department along jongsi la-an akeche atum voreng nang avar sa nanglongdunlo pulote non 30 department, 29 department do la. 29 department along ta 215, 500 pulo tangte ko-an scam ko matha. Lahai la scam ta lo ba pudam thina hadi. A department tin ta bang pharo thu ke kom ke. Kom kelo lake. So, dak sakori ke pilong. Keche. Antin laso solar project longlote 1000 longji pu. Lale dak 30 department le, Karbi tribal atum aphansi pi-etlote 1000 kali, 5000 ta 6000 ta dotuji. Lake. Kopusi ka laheihui a solar project kopi ke a company kevanji akam dolang. La non 30,000 along a vacancy kedo-an le pilaplote u, lake ako ke council atum ajakong do ke ne kipi-etji aphan. Alam abang ke lason lo. Non abang ke corruption ke dopik Karbi Anglong Autonomous Council along ke. Corruption jongsi avedet lo tangte a department tin ta employment vacancy ta ong-opo, tangka ta do-opo, jongsi corruption klemkledet lote he. Kalang, kalang. Nonke corruption klem varet, tangka abang ke chopanglim lapu apotsi tangka avedet lo. Hala council a revenue along abang chethapdamdedet si. Kalang lo. Ha anung anghap nasi amethang methang a pocket alongsi tangka abang ke enlaplo. Ahem avupi kachethap lo yo. Oh, amat. Ahem avupi chethapbomlo. Employment a problem abang ke aphi ong bat ong, unemployment a problem. Unemployment abang. Unemployment a problem abang ke. Lasi lake aphi ong heno ongpo. Lasi lahai an ta kapameji pulo tangte laso a sorkar kachari a political system abang ke chokche pu ke rat atum abang ke chini serak nangpo. La kachini kanglen nangpo si lake kahenolo. Non puthot itum dam pilo nang, sarlong bang po non abang ke rat aphansi lamthe arju nangkok pu. Rat atum ta puthak thaklo, kamatha ajakong dolo, amek ta dolo, chechar ta checharlo, lam ta ningjedun theklo, ajat ta chinipetlo. Monit an ke isipetlo. Ante non BJP heno chokche pura chinilo. Ante itum labangso kechokche along ke komantu along ke la, hala ke election along nang komat di. Non rat atum abang kopilo kamatha hala abang helo itum akenangsot. Mo pen nangli pulo ahok lo, system abang la nei. System ke la pute system ke kopi hormu lo, ke-otan hormu kali system ke. Di, kemek pen ka ekdom pu kapar phang tan nei po kali a system pulote koson lo. Kusoi rak puthum chek chek po la man. Kali, lasi labangso system pulo tangte lake mek pen theklongledetji sitame hala keklem kedam kechokche apotsi hala amonit atum hala nei. Kaita itum pubomlo lasi komantu lo te kelarpo. Kelar nai te moning lo. MLA election pen itum ke kepangcheng po nai. Di, lasi MLA election moning vangpo Karbi arat atum ko-an chesik chedang nangpo. Ne sarlong bang tu pos laso lamthe bang nangli aphansi bang apor pilo. Ko-ansi rat atum chesik chedang nangpo lapen rat atum kamatha non apor prungjim prungjam lapen chethak tai nai apor kalilo. Rat atum leaders atum aphan kepangthekdun nai apor lo. Lasi labangso kepangthek thekdunji aphan kopipi ai, kopipi ason amung lo nangli ahin pen kethan kemung rat aphan sar. Nangli lo, neli, oh. Sir. Neli ke mo pen thanbomlo ke. Itum ke kethekthe lo. Itum abang, ilitum abang penang an la APHLC along kedo atum abang ke kethek kachinisi regional party nangji pu ta kaningjelo. Seta hala regional party pulote kangnek choi atum. Oh. Hala national party mate BJP Congress along mentune 500 pilok, mentune 1000 pilok, mentune 5000 pilok. Pen kedun toi atum, halatum ke, halatum helo nai phalang nodun atum, udam nite. Halatum si chini nangpo non. Seta latum chinine, ili non laso alam kethan ta latum ingnek thurong-i. Hala kangnek to komat aphansi kangnek ma la abang chini nangpo. Amethang aphansi kachingnek choilo, amethang aphansi kachiphalang nolo. Ladak si chelar thek nangpo. Kachesik nangji ke lalo. Lale ke kechelar theklo, lale kamatha theklo pulo tangte akaprek thang lake klem nangji avelo. Komatsi chokdet pulo ke. Lasi non abang ke William Shakespeare kipu ason thakthaksi, bitu atum aphan ke ka-convince pusi alam pulo he. Oh. Bitu bole chematha non la BJP along dun prai atum mane kemesen ketheklong ta kachongvai dun thekthe pute matha non. Hala ke kapangbar dam alam dei. Kipu dam tot aphan kali. Bitu atum aphan ke kamen thu adim along kevanji aphan ke sungkrung tho. Oh, ka-convince aphan. Seta akithu aki-ui along hala garbage pulo. Hala abang ke than ai la nangne tho bitu atum. Nangne. Amethang si damjui ti. Ante non ilitum bitu category alongsi doji ma, mate kamen thu akimi category alongsi dopo. La abang ke itum rat atum chongvai nangpo. Laso aputhak nangli pilo sar kipu-i. Bitu ke lake kamen thu along abang ke lake itum pupi des la methang dampo. Seta itum pubomlo, jongsi akamen thu akamen ui alongsi itum dambom pulote itum athek itum mevir chokpo. Lasi labangso akimi achatai along kevanji aphan ilitum kachesik kachedang ko-an akenangsot. Nangliphan sir. Lake gyan nangji. Lahelo. Si kitap along pulo, Arnam aphan kaphere helo gyan kecheng. Arnam aphan kaphere helo gyan kecheng. Pulote Arnam ke nangtum pap klemtu pu ke pupelo. Pap klemlote nangvirji pusi puji. Nang poisa chotu pu ke pupelo. Arnam ke. Arnam Hemphu Arnam ke. Poisa chori pusi puji. Arloso pen chelem tapri pusi puji. Ba pinso pen chelem tapri pusi puji. Arnam ke. Lapen ke rat aphan chinghon nangji pusi hadak pu. Nangmethang aphan chinghon chot nangne pusi hadak pu. Rat aphan ke kachinghon thek akam si klem nangji pusi Arnam ke kaita pu. Lapu ilitum kadokave ta gyan kelongji aphan ke Hemphu Arnam aphan phere nanglang. Kopisi Hemphu Arnam kipu ma, laso alam phere nanglang. Lapen ke ilitum chinipo, je itum akaheno ke klemnolo. Ante akahenolo, hala nemthu hai pulote akahenolo ke. Akahenolo ke. La non itum a council along ba MLA, MP atum anta anong juno atum si ke-onglo. Latum akaheno atum inut, ahut isi ke ha 2017 aningkan pen chenglok non anta 2017 bodi hala isi a case keklang. Laheihui pen chenglok ke non anta sonsi cheplanglo, kanemthulo. Council along lapen MLA atum kanemthu atum saisel. Ante hala kanemthu atum along, MP atum kanemthu atum along ke damdedet masilo. Lasi akaheno keklem atum non sakori pipedet lake, akanemthulo. Kalang. Itum ke pu nangpo. Sakori pipedet kanemthulo, lapen lala, thang bang be Orunodoi pu. Sakori le pi asonte, chiklo ejon 40,000 longji, hala Orunodoi abang ke sika 250 bodi, 250 bodi, 250. Ante hala abang ke jengthu toi, hala abang ke. 250 kelongji abang ke sarpimar atum anta jengthu toi. Seta hala chiklo ejon 40,000 kelongji abang ke hala ke sethan le than un duthe hala abang ke. Future lo lake asomar atum aphan boreng ipi un ajakong lo ke mati hala ke, sakori lo ke mati. Kalang lo, ahem kachikim un. Ahem kachikim un ajakong. Ili 250 pen ke gari ta nam un-e lake. Nangli ningkan arjong le la, 250 longdun seta lake gari ta nam un-e, hem ta chikim un-e lapen ke. Seta hala, boi, poisa ake koi, dawai kachenam aphan pule. Dawai kachenam ta lake dordi lake non un ke. Lason ake. Seta hala itum sika 40,000 40,000 chiklo ejon kelongji aphan ke itum jok ta hangjo ta, inut ta hangjo ta theklongle lang non anta. Rat ta sarpimar atum ta thurpak pelang non anta. Asomar atum aphan si mathara sarpimar atum ta thurpak ta mele. Kopi apotsi thurpak pede? Lake itum gyan kave apot pusi. Mane, itum pathe-ang thekthedetlo. Gyan anatthu pathe-ang thekthedetlo. Gyan kelong pulote the-angpo mati di. Kalang. Lasi pathe-ang thekthedetlo itum rat atum. Itum ke thek muchot kapathe-ang. Itum MLA, MP, CEM, EM atum, rat atum aphan pathe-ang thekthedetlo. Kapathe-ang-e akangting anatthu si la 250,000 kelong anatthu si papidun toi akam abang si klem thurong lo. Hala chiklo jon 40,000 kelongji aphan abang ke halatum than ta than thuthedetlo la MLA, MP atum anta. Lasi akero pilo sir, lasi non apor ta dolo apot la isi itum chethan ponthunang. Lasi non mo pen Orunodoi di. Orunodoi isi a-scheme lo, isi a-project lo. Lasi itum chini nai, government atum ba RSS atum ilitum amonit atum akematha lapen aphu atarlok lapen akechini ko-an ma pu latum survey peme neli kachini ateng te. Lasi non labangso Orunodoi ke just tangka chot pu nanglitum matha di. Neli kachini ateng pute lake isi apham lo. Labangso apham a-trap pusi ne pupo. Labangso apham, labangso Orunodoi pen apotsi ilitum aphan amek nangli kechinilo ahormu ta nangpachinidetji. Lasi labangso Orunodoi pen apotsi nangli halabangso mesen adim, menpru plung, menpru jin adim kedamji ba keleji aphan labangso Orunodoi pensi tham chedam-iklo. Lasi government atum abidi isi pen isi, isi pen isi lapen konatsi weakness ma, konatsi itum akeboi ma pu government atum chini pemesi non women atum aphansi, so-arlo atum aphansi lahai a-project kedeng iklo. Lasi donmarli atum lake phere meme alam lo, ilitum chini nangji, 1200 pensi mo nanglitum asomar atum aphan lo tame pachali thekthede bavi kivir atovar dam bang. Lasi mo pen itum sir ta pulo 40,000 kechengsi inut LP teacher atum jongsi boreng longdunlo pote chiklo jongsi 40,000. Lasi labangso avoreng aphan itum kelong aphan mathadundelo. Lasi laso neli alam. Non pu ingtung ne na laphan nangthan person lo. Itum rong bethe phuripiklo. Rong bethe meeting ta dolo. Seta nelitum meeting kedo along inut ta edon ta inut asarpimar ta inut asarbura ta nelitum along kaita ningjeje, nelitum aphan sakori nangpipedet sungpiklo pu ningjeje inut ta non anta. Kopi apotlo lake. Ante ne kamatha, itum Karbi atum ke pu-ansi, a-level ta. A-level kachechinilo, je itum sakori kelongji itum a-ot avelang pusi chemathadet. Kartang pu-an. Kartang, lake itum kelongdun nangji atum kali pusi chemathadet. Hangdun neli kartang. Hangdun kartang lapen kehangdun nangji a-ot avelang pusi chemathadet. Neli kachiningri rong aso atum aphan an. Nanglitum son mathari. Adon tin ta nanglitum government asakori kelong nangji a-ot do lake. Do. Bang Meghalaya ke state longlok pen adon tin aphan bang sakori pilap abang ke. Lasi non chingthur krap abang ke. Nagaland ta lapulo bang chingthur krap abang ke. La sakori pen helo itum ke chingthur-iji lake. Nanglitum la Orunodoi pen lake chingthurji kali nanglitum. Hemso pen lake chingthur-iji kali. Ilitum sakori kelong pensi itum chingthurji. Kalang. Hemso ador ko-anlo? Lakh isi ma non? Hemso ador? Lakh kethom. Lakh kethom bodi. Nangli che sakori jongsi longlok pulote chiklo jon, 40,000 longlote ko-anpo, lakh ko-anpo? Ningkan isi ya. Ningkan isi ko-anpo? 12 into 40. Ko-anpo? Chihisap tha nanglitum chihisap no. Le hemso, hisap serang he. Hemso kelong, hemso kelong tong ale kedo ma, sakori kelong si ale kedo. Matha tha. 4,80,000. 4,80,000 nangli. Su lakh phli ke, lakh phli ra suri throk nerkep longji nangli. 40,000 into 12. 4,80,000 long. Suri lakh phli ra suri throk nerkep longji nangli. He sakori longlote. Peon sakori tame. La-an longji ante. Ante nanglitum pi, ilitum, ili nanglitum kalilo, ilitum pi apotsi labang mathathe de. Netum ko-an rong pechek kedam. Inut ta nelitum aphan nangpupe, edon ta nelitum aphan nangpupe, netum aphan sakori nangpipedet pura inut ta ningjeje, kopi apotlo. Lake ilitum, nelitum ta nanglitum aphan nangkethan thekthelo rokom. Ba ilitum a CM, EM, minister atum ta nanglitum aphan nangthanthedet laso alam. Kopi apot nangthanthedet. Halatum akar-i abang neli. Apor nangcho-en det lahen. Sorry. Halatum la non Karbi Anglong a-leaders atum ke akar-i masi lason de. Aning arlo kamatha masi lason ho. Alangtum abang ke un-an un-an ahem chepangtuipo. Lapen ahem kachikim ta arong dopikpik latum abang ke. Akror akror ahem chikimpo, akror akror agari chenampo, cheplang anpo. Hala Nepal ason he. Seta hala rong aso abang ke dukpikpik nai pu ya. Halatum jongsi dukpikpik pedet. Pine reng unchit avarsai dokok lote latum aphan lang phrong predet pu. Isi apham totlo lata. Oh. Isi apham ketotlo. Latum aphan cholang phrong nai kaita. Kevang te bo udun phrong titi nai. Lasonsi dover nangji pusi halatum ke akamatha a-intention. Laso apot. Lasi ladak neli jokong thuchom nang, mo pen kipu la rat atum abang ke dukpikpik nangpo, la methang ke plangpik nangpo, athe rat atum aphan piduk jete mo aphuso paracetamol imu kachenam aphan ta CM along dampo. Oh. Lake arhi along hala hilong asapso ret chetpo la power link ko hedi. Hala ok aphan kepaji aphan he. Kesanji aphan lo, mane hala ok aphan ta pacholut longle. Acherso pensi la ok sampo. Lasonsi rong aso atum aphan non aduk anghoi lo. Lasi non solo pote CM along kira pachohang dam pupulo ke di. Kalang, kalang. Itum hala kacharchong, kacharchong pen ta itum theklonglo. Oh. Non son facility pi-et po pi thekser ason ke atum joklo ji mati. Amethang keso aphan ta itum cholang unpo. Non ke cholang un-edetlo. Latum ke amethang memang ya la, arloso atum pu cherek ling a-bag soso ta hedi. La isi isi a-bag si lakh isi ra suri throkkep, suri throksikep ana, kenam na. Kalang. Lapen la isi le kali a-bag kenam ta. Kethom phli pho throksi namji. Hala rong aso keduk atum abang ke ningve kechoji asang ta ave. Lasonsi latum abang ke kar-i. Kalang. Lasi non lason kepacheplang ple diaje aphan, la nangkepaduk ke mathari. Nangtum kethekthe apot puta mathari. Ne non het a-result si la long kete. Ketheklong ateng ke mesen mesen neli dak Diphu Government College along charli rapet jirpo atum anta first class kepass, science stream pen ta do, commerce pen ta do, arts pen stream ta do, first class kepass atum aphan anta select le tetlo. Athe ladak appointment authority avedet ke. Bang first ke select ko hala kilu keplang ple atum aphan ta English anta choporhi thekthe atum aphan ke tet pass pu. Keche aso ne mek mat ke unong lo la ke. Appointment authority ta amethang atum si kachevar. Kachevar. Amethang atum si kachepave. Lasi non hedi ne ningje thudet le ko he, neli chinilo he laso alam abang ke. La non 215 along pen Hill Tribes atum aphan banghini pichot ke, abinong ke, hala Assam ST and SC Reservation Act 1978, halasi dak apply lo. Kali hala anta chokchelang ke. Hala anta chokchelang. Seta halasi nang apply lo. Lasi halaso a-law ke lake dak Sixth Schedule arlo ke apply aphan kali lake. Kali, kali. Ha Plain District aphan ha lake. Lapen direct recruitment si lason latum ke-enlo. Direct recruitment kapepass mat atum lo. Itum pu nangji mat atum lo. Bidya Sing Engleng, Numal Momin, Rupsing Teron, Dorsing Ronghang, lapen hala Nandita Gorlosa atum si kepass dun lake. Lason apotsi itum sakori non longledet. Hala Direct Recruitment Act. Anke Direct Recruitment Act jongsi ka-cancel ji pulo tangte, la non bang throk a-MLA atum, non election dolote, bang throk a-MLA regional party atum haivek nang la, lahelo. Lapen ladak ne jokong thu jokpo sir, lasi labangso ateng, paragraph 12 ateng, Sixth Schedule ateng pen Parliament aron kapinchong lapen ladak state pen kapinchong aron, Sixth Schedule arlo ke bi-un-e pura paragraph 12 pensi alangtum tokdetsi lodet nangpo Assam government aphan. Lalo ke mati di. Aron state ke kelo, kelo, la council pen ke lo nangpo. Lo nangpo. Council ke lo nangpo. Teda MLA atum abang hadak masi hangjo nangpo. Hangjo nangpo, kalang lo. Hadak masi hangjo nangpo. Ako non ta CM, EM atum ta hadak dharna do tame le. Ha ka Dispur dharna dodam tame le. Pi apotlo. Pi apot ingsamri. Kaita ilitum la KSA atum aphansi cholang. Anke KSA atum aphan ta ari kok thukrei. Non ke papedoklip. Lapusonsi kebi. Ako itum aphansi, opposition atum aphansi kacholang. Nang papehang nang latum. Amethang si keklem nangji atum lo ke ante. To, apor dolo pusi lasi itum. Neli la tangte pu ison pu ingtung. Non itum Zonal Cultural Festival. Non penapdik malom pen chengpo. Penap pen chengpo. Penap pen chengpo. Lasi la Zonal Cultural Festival nelitum APHLC pen ke kadokave aphan ta choningrilo. Kadokave ta dun nangji, cherap dun nangji, lapen alon chipi dun nangji. Hadak hor kari hor kangri, hor kangkrang, ba kam abang klemdundedet ra, kemesen pen hadak kapedodunji aphansi nelitum choningrilo, lapen kadokave la Zonal Cultural Festival keklem atum aphan an nanglitum aphan chorolo. Lalo, lasi akero pipar piklo sir, lasi non sir pen kepaklang pon ke lahenlo alamthe abang ke ilitum emethang ajutanglo apotsi, akaprek kaprek akhei atum ta abang nangkelangdunji do tahai, heloving pen ta do tahai, lasi haladak abang ilitum kachepate atum aphan ta isi discipline pen dodun theklote mesenpo, ilitum aphan ta enong jumi dopo, lapen anparta me participant atum aphan ta mesenpo. Lasi ilitum lapen ako dothulang. La non BTC election tangdet ke nelitum talk show ke lahelo first time lo ke di, first lo. Lasi BTC election abang ke Boro atum an abang amethang amonit atum aphan chepehai laplo. National Party atum aphan perem thorlo. Lasi alangli Boro atum aphan ilitum APHLC pen ke chorolo. To sir akero pipar piklo, lasi hadak ta abang Bodoland tame amethang akhei akeduk akesung abang chechinisi National Political Party aphan jakong pipedetlo. Amethang kacheseng a-party atum pensi election arjap dunsi chepahaidetlo, lapen non abang ke amethang atum haladak ingtangkring pen chari chalong longpo pusi ningthedunlo. Lapen lalo non labangso talk show episode aphrang itum isi a-moral charlipon nang, lasi non itum akethu ake-ui alongsi do kangtung ma. Jongsi akethu ake-ui along do pulo tangte, mathanon, nangli neli tame B2 a-category alongsi dolang pule chemathanon, lapen B2 pulo tangte kopilo, flies ke itum science along ta itum charli long di, bacteria carrier lo lake. Mane bemar an kepon pon abang lo lake. Akeso api ilong pen ilong. Lasi kamen prujin pulo tangte pilo pulo tangte ilitum mir. Mir ke itum men prujin lapen mir pen apot ilitum perfume, sabon kadokave ta itum pinchong-i. Lasi ilitum aning tame ilitum men prujin nai, ekam tame men prujin nai, lapen la-ansi ilitum chepejokji. Lasi B2 a-category lapen akethu ake-ui category abang ke ilitum Karbi lapen kaprek tribes atum anta dodelo pusi ningthelo. Lasi pining me talk show on Sixth Schedule to the Constitution of India and Autonomous State 523 episode along nangkachetongdun akehai Sir J I Kathar lapen akehai Dipen Rongpi nanglitum banghini aphan tame choro parpiklo, nanglitum apor nangchepidun apot lapen pining me comment nangpidun akorte, lapen leaders atum lapen anparta me kachiningri abang ke lahelo, nanglitum share pon-ik tha, ilitum asap sovet achatai pen seta itum thedung, ilitum klem pon-ikji. Sir lamthe ta do, sometimes an ordinary man can do an extraordinary things pu kipu alam ta do. Lapu asapso itum chikimo meme amonit atum tame thedung akam klem thekdetji. Lasi thedung akam keklemji pulo tangte malo nangli pen neli ba itum kadokave lo. Lasi ilitum alongri kachepaklarji aphan, anparta me itum longri longpat kacheraikom aphan ke nangli neli pen thurphur pen keme akam klemkle te cheraikom un-elo. Lasi pining we talk show abang ke lapu-ansi nelitum kangtonlo, kadokave aphan nangkelangdun atum anta chorosi nelitum kangtonlo, lapen kadokave aphan tame ajo keme. Kardom. Kardom.